Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Disembor 2024, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. 100-or uore Rohingyare basai loiyóre modot gorí zar Indonesiar hókumot, pablik. Rohingya musolmanor fúañti tíaiyóre ham gorí zaibou hoi elan NUG lóti cúru gorí sairgúa dhaáiye. Arkan raijjo Mondu elahat dukkíta boni giyé dé Rohingyar perecani hána fina loi. Israilor hámla, Folostinor Gázar maincór moot. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkan raijjot Rohingya musolman ókkolor uore militari nafrot Mog ókkolor torofóttun jenosaid, rep, zulum gorónor zoriya 10 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecor zobinor uore sára loi asé dé, ítarar bútottun din bodin Malaysia zaibolla dó Indonesia zaibolla buliyóre kucíc gorí aiyér dé Rohingya ókkolore din bodin Indonesiar hókumotor torofóttun dó Indonesiar pablik ókkolor torofóttun basai loiyóre tulí loi modot gorí zadde yiánore Indonesiar hókumotor torofóttun elan goríyóre aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingyar uore yó din bodin mosibot ókkol óiyoré aiyér dé yiánolla buli kemor Rohingya dó Arkanor Rohingya ókkol din bodin dec bidecót zaibolla kucíc gorí aiyér dé Rohingya ókkol din bodin Indonesiar aiccé pe doriya mazé foóñsibou dé ítarare Indonesiar mas mariya ókkolor torofóttun basai loi zadde yiánore yó cónibaror hálotor mazé elan goríyóre aiccé. 116 zon foijjonto Rohingya ókkolore Indonesiar mas mariya ókkolor torofóttun basai loiyóre modot gorí zadde, éçe bútore hókumoto cámil asé dé yiánore yó report mozin zana giyé dé yiánor fúañti ana Kosbazar Rohingya refugee kemottún becá-becí Rohingya ókkol asé dé yiánore yó Indonesiar hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolore Indonesiar hókumotor torofóttun modot gorí zadde yiánore yó Indonesiar torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana ehónor thaimor mazé ze Rohingya gínore basai loiyé ítarare zoldittú zoldi UNottún modot gorí zaibolla buliyóre Indonesiar hókumotor torofóttun elan goríyóre aiccé. 2017 mazé Arkan raijjot Rohingyar uore ocánti ókkol óiyoré aiccé dé yiánolla buli din bodin Rohingya ókkol mosibotot foóñsir buli yiánore yó Indonesiar hókumotor torofóttun elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé AFP report. 2017 mazé Arkanor decítta Rohingya ókkolore jenosaid goijjé dé yiánor bisar ICC mazé lamba thaim foijjonto duri aiyér dé yiánor fúañti ana ehónor thaimor mazé ICCr zimadar Mastor Korim Khanor torofóttun militari zimadar Min Aung Hlaing lóti cúru gorí zimadar ókkolore dóri zaibolla buli kessú thaimor bútore warning nelai dibo dé yiánolla buli NUG torofóttun becá-becí kúci zahér goríyóre aiccé dé yiánor fúañti ana hár thaimor mazé Rohingyar fúañti tíaiyóre ham gorí zaibou hoiyóre NUG lóti cúru gorí aró tinnúa dhaáiyor torofóttun elan gorí aiccé dé, éçe bútore NUG, KNU, KNPP, CNF dhaái ókkolor torofóttun Rohingyalla buli hár thaimor mazé báfa sinta gorí zaibou dé yiánore yó elan gorí aiyér dé yiánor fúañti ana zoldittú zoldi militari zimadar ókkolore dóriyoré sáza di zaibolla buliyóre dhaái inor torofóttun elan gorí aiyér dé yiánor fúañti ana Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto duk fadde koum hoiyóre KNU torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana militari zimadar lóti cúru gorí tarare dórodde óile Bormar decót hára cánti aibó hoiyóre yó dhaái sarúar torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana ICJ mazé solodde Rohingyar bisaror babote yó hár thaimor mazé NUG táki zaibou hoiyóre NUGr doitta president Duwa Lashi Lar torofóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañti ana ICCr zimadar Mastor Korim Khan Bangladecór kemor mazé sófor ói aiccé dé íbar mazé Rohingyare yó bóroca ókkol diyóre aiccé dé yíanor fúañti ana. Ehónor thaimor mazé NUG torfóttun Rohingyar fúañti tíyaiyóre hár thaimor mazé Rohingyalla sóiyi torfór ham gorí zaibou hoiyóre NUG r dóitta hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana. Militari zimmadar Min Aung Hlaing e din bodin ICC r hotáre yó inkar gorí aiyér dé yíanoré MRTV hóboror maiddóme zana zadde yó asé. Yían óiye dé The Arakan Express News Report. Arkan raijjot Mog bagi loiyóre militari kaunsil loiyóre din bodin larái ókkol becá beci óiyoré aiyér dé yíanolla buli Rohingya ókkol din bodin refuji boni zargói dé yíanoré Arkan raijjor report mozin zana zadde yíanor fúañti ana. Arkanor Mondu elahat asé dé Rohingya ókkol becá beci hána fina loiyóre duk fadde yíanoré ARC Rohingya midiya hóboror mazé zanaiyóre aiccé. Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingyar fara wegerar yó furaddi luksán gorí aiccé dé yíanor fúañti ana. Becá beci Rohingya ókkol begór boniyóre Napura Lapugong kemor mazé musibotor samna gorí aá foredde Rohingya ókkolottún biyaramor mukabela gorí aá foredde yíanottú honó torfóttun racén wegera yó nodedde yíanolla buli Rohingya ókkol becá beci musibotot asé dé yíanoré Lapugong kemottún Rohingyar hórkoti goiyé ARC Rohingya midiya hóboror mazé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana. Mog bagi ókkolor torfóttuno din bodin Rohingya ókkoloré dhál hísafe estemal gorí aiyér dé yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Lamba thaim foijjonto Israilor torfóttun Falastínor uore hámla ókkol gorí aiyér dé yíanottú dec duniyar kanunor hálefer ham ókkol Israilor torfóttun gorí aiyér dé yíanor fúañti ana. Ehónor thaimor mazé yó Israilor torfóttun din bodin Falastínor manúic ze zeçé beci táke éçe hámla ókkol gorí aiyér dé yíanoré Hamasor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana. Falastínor zobinor uore 24 gónthar bútore hámla ókkol gorí aiccé dé ibár mazé 100-or uore Falastini manúic ókkol cóhid óiyoré aiccé dé yíanor fúañti ana. Becá beci górbari yó furi luksán óigiyoi dé yíanoré Gázar zobinor bútottun perecanir sáte decítta ókkole elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana. Din bodin ICC r torfóttuno Israiloré dómki ókkol diyóre zailé yó Amerikar torfóttun hotá yíanoré inkar gorí Amerika hár thaimot Israilor fúañti tíyaiyóre Falastínot luksán foóñsadde yíanoré Hamasor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Falastínor Gázar mazé Israile hámla gorí aiyér lóti 50,000-or uore Falastínor manúic ókkol cóhid óigiyoi dé yíanottú 10 lákor uore manúic ókkolottún musibotor samna gorí aá foredde yíanottú hána finar toklifor samna gorí aá foredde dó dabai cót táka uta loiyóre yó musibotor samna gorí aá foredde yíanoré Hamasor zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Gaza Hamas report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.